kita. Kupetandaken lebe bangku, gelarku Leo Tarigan, aku mahasiswa CP i bas runggunta. I bas paksa si berngi enda, aku kari membabaisa bas bahan PJJ-nta. Bujur. Sope langa si benaken PJJ-nta, mari sipuji ka Tuhan, ndai kita arah Kitab Ende-endenta nomor 313, ayatna si pertama kari ras si peduaken. Bujur ninta man Dibata arah lagu si enggo isendeken kita. Tapi langa lit sibegiken kata Dibata, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur ikataken kami man bandu Bapa, i bas lias atendu tetap nemani kami i bas gedang-gedang geluh kami. Janah Bapa, pulung kami i jenda kerna PJJ kami ate kami Bapa, kerna Bapa Kamlah tetap si nemani kami i basna awal seh kana kari bas pendungina Bapa. Ja Bapa, ayat kata firmanNdu si ate kami, oge kami bas berngi enda Bapa, gelahna Bapa, banci kami ilakuken kami i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Gelahna Bapa, kataNdu e jadi dasar doman i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Mbue salah dosa si bahan kami Bapa, gelahna Kamlah si nasapkenca, gelahna banci kami tergelar i bas anak-anakNdu. Kerna toto anakNdu Bapa, isehken kami arah AnakNdu, Tuhan Jesus, Juru Selamat manusia. Amin. Ayat Alkitabta i bas berngi si sendah ibuat i bas Masmur 19, ayatna si, ayat 1 kari seh 9. Bagenda kata Dibata. Dibata ermulia i bas tinapaNa. Langit ncidahken kemulian Dibata, awang-awang erberita kerna perbahanenNa. Tep-tep wari erberita kempak wari si pepagina. Tep-tep wari, tep-tep berngi nuri-nuri man berngi si pagina ka. La lit si ngerana ntah melasken kata, la lit sora si terbegi. Tapi sorana erdengung i belang-belang doni enda. Terbegi seh ku tampuk doni, ibahan Dibata rumah i langit man ingan matawari. Erpagi-pagi pultak matawari, desken dilaki si mbaru empo luar bas bilik nari. Bali ras si mbisa erlumba alu dem keriahen. Erdalan ia i bas ujung langit nari, terus ku ujungna si deban ikap karina. Kai pe la banci cebuni i bas las sinalsal nari. Undang-undang Tuhan e serta kap. Ia mereken gegeh si mbaru, perentah Tuhan terteki tuhu. Mereken pengertin man kalak si kurang pentar. Undang-undang Tuhan benar kap. E maka kalak si ngikutkenca meriah tetap. Perentah Tuhan benar kap, mereken pengertin ku bas perukuren. Terjeng enda kata Dibata. Temata si seh man banta i bas berngi enda emkap tep-tep wari erberita. Sope langa kita ku bas sidalami kal temanta enda. I jenda ikatakenna man banta, uga kin kita arusna layakna nggeluh selaku anggota ntah pe selaku kalak Kristen i tengah-tengah gerejanta. Enggo me kita erberita kerna Dibata, enggo nge silakuken uga kin biakna kalak seorang pengikut Kristus e. Tentu, arina sieteh, arina kita erberita kerna kuasa Dibata, labo lit si dat, ntah pe labo lit kalak si ngenanami kiniseran, ntah pe la ngenanami kinisusahen. Justru arina kita erberita kerna kuasa Dibata, tentu kita ngenanami suatu hal yang sukacita i bas kegeluhenta si tep-tep wari. I bas ogenta berngi si sendah, i bas Masmur 19 ayat 1 seh 9, i bas ogenta enda dapat sibagi dua, emkap i bas ayatna si pertama kari ras si pepituken enda kerna ngerana kerna hasil tinepa Dibata. Janah si peduaken kari, ayatna si pewaluhken ras si nomor si pesiwahken, enda ngerana kerna kuasa Dibata. Ayat 1 kari seh 7 ngerana kerna hasil tinepa Dibata. Enggo me siidah hasil tinepa Dibata enda labo kap la lit si mejile, kerina mejile. E maka, i bas tinepa Dibata enda enggo me siidah uga kin kuasa Dibata enda. Kai-kai saja kuasa Dibata enda makana Ia sikataken me si mpuna kuasa i bas doni enda. Jenda saja banci siidah kari si pertama kerna langit dan cakrawala. Jenda pe siidah langit ningen enda suatu bentangan luas si la lit ujung-ujungna. Em pe salah sada kuasa Dibata si termasuk luar biasa kang, bas pe cakrawala si ingan matawari, bulan ras bintang-bintang, ntah pe planet-planet si nerangi doni enda. Janah pe si peduaken enda pe i bas pergantian siang dan malam. Jenda pe siidah kam sada kuasa menceritakan kerna kemulian Dibata. Bagi si enggo ikataken Dibata man Nuh i bas Kejadian 8 ayatna 22, bahwa selagi masih ada bumi, takkan berhenti siang dan malam. Adina siukur-ukur i bas kegeluhenta, enda me perpadan Dibata si luar biasa, si la akan pernah berubah. Pagi ku pagi, malam ku malam naka luar biasa. Adina sinan bas kegeluhenta, adina kita erban janji man sada kalak, banci kari sibelasken bas biber saja, tapi adi ngelakokenca em, susah. Adi nina kalak Karo kin ue-ue pang ubat, dah ula rubat. Jadi, erkiteken si enda, maka kalak Kristen arusna min enggo payo penandaina kerna ise Dibata ras kai-kai saja perbahanenNa si mbelin. Justru adina kita selaku kalak Kristen, banlah, tunjukkanlah kita seorang orang Kristen. Uga kin carana kita kalak Kristen enda? Tunjukkan man sekeliling-sekelilingta perbahanen-perbahanen si mehuli. Uga kin perbahanen si mehuli enda? Perbahanen si mehuli labo mesti kita berbuat baik mengharapkan imbalan, mbere mengharapkan imbalan. Tetapi Nina Tuhan, "Berekenlah asa ngasupndu, ula harapken imbalen i bas ia nari." Je me kuasa Dibata nusur ku bas kam. E makana i bas pe tengah pandemi bagenda, si enggo setahun bagenda dekahna, justru perahkang bagi kita bas keluarga-keluarga, ntah pe kalak-kalak si usahana, si sebelum pandemi pasti ntah pe usahana enda lancar, ntah pe perekonomina lancar. Seh masa pandemi bagenda, kerina harus itutup. Jadi, secara tak langsung ekonomi pasti turun. Jenda iajarken kita gelah tetap kita mengucap syukur i bas situasi si bagenda rupa. Ula kita mengeluh. Yakin dan percayalah, semua rencana Tuhan itu baik pada suatu saat nanti. Kerina si enggo rencanaken Tuhan enda pasti nge lit pagi ulih latihna man banta. Jadi, ula kita mbiar, tetap percaya akan Tuhan, tetaplah bagi si ikataken i bas kitab Amsal 1 ayat 7, tetaplah kita akan jadi orang-orang yang takut akan Tuhan. Janah pe, selanjutna ka i bas ayatna si nomor 8 ras 9, jenda ngerana kerna kuasa Dibata. Kuasa Dibata enda sieteh kap labo man sekalak jelma saja, tetapi man kerina jelma si tek nandangi Dibata. Undang-undang Dibata enda sieteh kap guna kebaiken nge man banta. Undang-undang Dibata e mereken gegeh, pemeteh, pengertin, ras pe mereken dalan bagi kalak si enggo ndauh i bas dalan Dibata nari. Contohna, aina si usur kita ku gereja, usur kita memuji Tuhan, memuliakan nama Tuhan, justru enggo adina si tuhu-tuhu kin silakoken ibadahta, pasti nge sigejapken gua kin kuasa Dibata e erdalan i bas kegeluhenta si tep-tep wari. Nina ka pe i bas kitab Matius nina, enggo me ikatakenna i je, gua kin biakna kita harus beribadah. Dua telu kalak saja kita pulung i bas ingan e, Aku enggo i je, nina Dibata. Berarti i je ikatakenna dua telu kalak saja, tapi jadi tutus menghayati Dibata e enggo hadir i tengah-tengahta. E maka, sipermuliakenlah Tuhan, karena Tuhan e bujur kap. Jadi ula kita lit si putus asa, tetaplah kita erpengendus man Tuhan. Beritakenlah Berita Si Meriah e ku belang-belang doni, gelahna Berita Si Meriah e tergejap ka pe kari man kalak si megi-megisa. Gelahna ka pe kari berita Tuhan enda banci ka jadi penampat i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Jadi ka pe i tengah-tengah gerejanta, bage pe kategorial, ntah pe pengurus, ntah pe serayan-serayan kerina. Tunjukkanlah gua kin biakna serayan, ntah pe selaku kita si mberitaken firman Tuhan e. Tunjukkanlah sikap yang baik, gelahna kalak pe tek nandangi kita. Enda lang kari katakenndu kerna firman Tuhan, Dibata ini baik, ini tunin, tapi perilakundu la bage. Tunjukkanlah sikap dan perbuatan yang baik dan tanggung jawab, maka kalak tek man banta. Bujur, ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur ikata kami man bandu Bapa, i bas jam berngi enda, enggo ka ibegi kami sada bagin ras katandu nari Bapa. Ja Bapa, enggo kami katakendu uga kin biakna kami kalak Kristen erberita kerna katandu. Kerina tuhu Bapa, isehken kami arah AnakNdu Tuhan Jesus, Juru Selamat manusia. Amin. Bujur, gundari seh ka kita paksana ngendehken persembahenta, rende ka kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 460, ayatna si pertama kari si peduaken, siendeken kari. syafaatNa bagi pe ras persembahenta kari kari. Ertoto kita. Bujur ikataken man Bapa, ia adep-adepenndu si la ngadi-ngadi. Bujur Bapa, i bas jam berngi enda maka ikawalindu PJJ kami enda Bapa, mulai dari awal, enda ka pe nandangi pengujungna ka pe Bapa. Kamlah tetap si nemani kami. Enda Bapa, ertoto ka pe kami i bas doa syafaat kami Bapa, kerna kami kerina anak-anakndu Bapa, berekenlah man kami kerina kejuah-juahen, kesehaten, ras pe rejeki si simpar i bas Kam nari Bapa. Gelah kami dapat menjalani kegeluhen kami si tep-tep wari, alu ka pe lang abatna Bapa. Jenda Bapa, ieteh Kam kap i bas situasi negara kami. Labo negara kami saja kap Bapa, bage pe i tengah-tengah doni kami enda Bapa, ietehndu kap situasi pandemi si genduari sangana merajalela Bapa. Jenda Bapa, ieteh kami kap kuasandu kap si erdalan i tengah-tengah kegeluhen kami. Kamlah tetap si mereken kejuah-juahen ras mereken pergegeh man kami, kerna kami dapat melakoken kegeluhen kami si tep-tep wari bagi si nterus patendu saja ngenca. Jenda ka pe Bapa, ertoto ka kami kerna teman-teman kerina, anggota-anggota gereja Bapa, i bas paksa genduari, lit ia bas kini, bas paksa dagingna kote, ntah pe sangana sakit ia Bapa, ntah pe paksana ndarami dahin, bage pe sangana bas pendidiken. Kamlah tetap si mereken bana kejuah-juahen Bapa, gelahna ia tetap menjalani kegeluhenna si tep-tep wari bagi si nterus patendu saja ngenca. Jenda ka Bapa, ertoto ka kami kerna persembahen kami si enggo ipepulung kami Bapa. Kerna Bapa, persembahen enda jadi kalah guna i bas gerejandu guna memperbelang kerna beritandu saja Bapa. Gelahna beritandu e seh ku belang-belang doni Bapa. Jenda ka Bapa, ieteh kami kap, kami kalak si erdosa Bapa, e maka la ngadi-ngadi kami mindo penampat man bandu Bapa, gelahna isesapkendulah dosa ras salah kami enda Bapa, gelahna kami tergelar i bas anak-anakndu saja ngenca. Jenda ka Bapa, tinari sirang mulih ka kami Bapa, gelahna Kamlah tetap si mereken kejuah-juahen man kami Bapa, gelahna kari bas jam medem kami ka pe, Kamlah tetap si nemani kami i bas ndak ape pagi-pagi, Kamlah si ndakken kami Bapa. Gelahna dapat kami menjalani kegeluhen kami si tep-tep wari bagi si nterus patendu saja ngenca. Bujur Bapa, isehken kami toto enda arah AnakNdu Tuhan Yesus manusia si enggo ngajari kita, ertoto Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu perbadia min, rehlah min kerajaanNdu, seh petenNdu bagi ni Surga. Berekenlah kami nakan cukup sendah enda, alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak kempak kami. Ola min baba kami kami bas percoban, tapi ola min kami bas persilang nari. Sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si dekah-dekahna. Amin. Shalom, mejuah-juah man banta. Tuhan Yesus memberkati. Salam sehat.